Okay, iMadlanga Commission namhlanje futhi iphinde lanto yenze last week yasiphathela ama-witness sayo all-3. Eyokuqala witness nguChief George. uChief George ngulowa owayendiza ngehelicopter leseyibonakalisha ingathi babe interferisha wayefonelwe ngama-Hawks ke ngokuyena. So uzamile nje ukuyithetha ngongathi no, it was not really interference, ukuthi yena njobe eqhela ukubizwa ngama-Hawks members uthe xa kebizwa wasabela vele, but asuba yena wayezele kuzo interferisha nani. As a result kukhona apho sewubona khona ba amangabo ayacracka kancinci because omnye nomnye ngoku ufuna ukusave iskin sakhe. So as a result kukhona last week wayekhona mosi uBrigadier Mukwena. So uMukwena kwakuthi mosi ithi lento ino ngokuva kwethu umuntu wafonelwe ngathi nguhead of iHawks, which must have been uLibia at the time. uLibia waxelela uMbotho, uGeneral Mbotho obeke iwitness number 3 yethu namhlanje. uGeneral Mbotho waze waxelela uMukwena ngulo ke ngokunaye osokungathi ubhaqi ngathi amangakhe seweyavela because uxokile under oath, waze waphiwa chance last week intoba izawuthini indaba yakho uba ngaba we picked up into buyaxoka. As a result uxokile malunga nontoba yena akazange participate ko WhatsApp chats, yabhaqa into yakhe intoba nabo WhatsApp chat bayavela whereby you participated. What will you do xa kungavela intoba you lied? So ingathi ngokuba fune intoba makabuye back, especially with the fact uba lama witness aze emva kwakhe afike namhlanje agxininisa indaba he did participate. So ingathi khona into ethi ngathi uyosaba ukubuya but ubiziwe kuthiwa makaphinda abuye, ingathi uze wathi uza into yakhona sesayithetha namagqwetha ke ngoku ubithini, but yena ingathi is refusing to come back. Bese kwanguye ke ngoku uMukwena lowo owaxalela uKruger naye beke khona. So bona bathetha nje into babona babebizwe ngubani, babebizwe nguBrigadier. So I think uyabona ngoku into ba seyiyashuba kancinci lento and kulate for uba azikhiphe and usekexokile ke ngoku. So namhlanje uChief George uzamile nanso ke niyayibona ke into ihelicopter ke bindiza apho. This is above i-roof kanye iproperty kaDiso Molefe on the day. Wasibonisa nje nemoto bezilapho phansi nani ke. So naye wabesisho ba yena nje he just got the call weza ezo assista ukuthi uqhelile banabo bobudlelwana banabo kuGeorge. Then i-second witness yethu namhlanje yiyo echazayo warrant officer Nkosi. Hayi futhi uyambona umuntu oseke GATVOL ibosi yakhe. Hayi uyambona ba yena vele nje akacinga ithanda nakuthenjwa, uyithatha ibosi yakhe enguMukwena wayelahlela under the bus. And then owesithathu ke ngoku umuntu ewafika namhlanje ngubani, nguMbotho. Naye uMbotho ngulo nobuza sixoko ngulo kumele ba naye athi into ba ithini into bafikiswe intoni pha. As a result because ivelile mos into ba bayazi before befika into ba illegit la operation, since bonke bebeclaim into ba babethunyela into ba bayochecka ubulegit baleya operation. Senifanda uthile ke ngoku into ba illegit naze nahlalelani. So amangabo aya evela kancinci. Ndicela nimamele yabona the following one eka warrant officer Nkosi. Hayi bafethu, hayi ngimthandile mina namhlanje, akafune nje uxokelela umuntu, akafuzanga nje yabona masithetha ngomuntu othi nje ningangifaki kuthethwa nguwarrant officer Nkosi.